as cargaun by a Chláir na Gaillimhe mise. Agus ramóran I do chláán agus le fása níos. Má chláán féin, drifúr amháin. Mé héana agus driftá sé jeplína níos óigin á mise. Sin é méid atáin, bertigan. Agus a ní seo túcham a Ghaeilgead ag fása níos, a Ghaeilge agus Somáile. Ní rá. Ach rugú agus mé agus tógó mé sa bob teach taifeadadh an sin hús an seo I lár an sráidbhaile seo. Agus ag na daoine ag teachtaiste mar bhí méid sa bhfíor-Ghaeltacht ag an am sin. Agus ag go háirithe ag na seandaoine ag teachtaiste bhí Gaeilge ionach acu as cosúil le múnteach an seo híos an is. Agus cumáile sin bhí múntear as círí agin Tomás ó Crothúr. Agus bhí Gaeilge anmha. Ach rinne mé héana sa dó agus I léhéad trí Gaeilge. Agus go dtí an lá anneo, cai mé rá má tá mé géirí méadú airgid nó rud mar sin is I mo chluigeann tagan an héana agus héana dó agus héana agus dó trí isteach go mintin agus cóiríonn mé an Gaeilge. Nírág sé mo chluigeann a riomh, nírág sé mo intan a riomh. Bhí rion na scoile an Ghaeilge bhí se go láidir mar sin de bhíart go dtí ólam. Agus nó cap mé 5 bhliain go láiste muire an Gaillimhe freisin. Agus idir 1962 agus 1967. Agus go háirithe bhí sagart amháin an agus léiteacher múnteoir nach raibhanna sagart. Mícheál chun ceann as Síle an Áden. Tá cónaithe níl samhfuil sé bheo gcónaí in is. Bhfuil aine go bhfuil Parc Mór. Sús an cnoc, ard an sin bhí cónaí sús an sin agus bhí Gaeilge ionach ag an bertabú. Go háirithe an tathair ó Phleachairta. Tá sé ansein in is, tá sé os cionn nuthe. Níos go rud a chéad dhearthain, níos samca bhfuil sé in is. Ach bhí mé an cárdú leis an mertabú mar bhí Gaeilge anmha agamsa. Agus bhí lead óg as Síle an Áden sa choláiste freisin éongus chun ceann mar hampla má tá aithne go gagaíar. Agus bhí daoine as círí an as an Gaeltacht a círí agus ach go háirithe nuair a cuirteadh an ceist orm faoi carhóla mé mo chuid Gaeilge is an ard mhór a dóla mé an chuid is móide mo Gaeilge. Mar ní raibh aon béarlán agus ní raibh aon rábhag amach Gaeilge labhairt. Agus angrá gom don áit céine I gcónaí. Téann mé arás go dtí Ciarán cúpla lá cuile bliain ar rothair nó chun cuairt ar daoine nó rud mar sin. Stoig gur muinte na háite gur siad an áiltúil rút ag an am. Rómsa ó chur siad. Nuair a dheobhacht tú aithne orthab, bhí siad an lách agus cárdúil ar fad. Agus cén bailach an neacht tú Ciarán? Cén chuí ar neacht tú Ciarán sa chéaddal síos? Well, bhí me bháthair ag géirí job áildam, sort job, nuair a críochtaí mé sa scoil náisiúnta, idir an scoil náisiúnta. Ní rá mé ach ceithre bhliain díag ag an am céine. Agus an siopadóir Dermot Levy, bhí sé ag géirí lead óg le haigh an saora. Agus bhíoch cint Gaeilge táir travelling shop beidir. Loraí a hágach go dtí an siopa an seo hús agus chur sé nuacht am bhhar gur ó fearr I gána ag géirí lead óg le haigh an siopa ar fearr an saoraí agus is é sin an cuia. Agus bhí tú ag gobar sa siopa an teach taifeadadh? Teach taifeadadh agus grósaír. Agus tú ag gobar tí hir gon bair freisin? Ó bhí. An ní rá mé ceithre bhliain díos. A bhí an cleachta aige mar an méar mar dá fás mé sús sa méar an seo hús. Bhí taithí maithid? Ó bhí. Agus an Gaeilge le ganú a leir tú le muinte na háite? Gaeilge ilog sé mar a dúirt mé ní rá béarla acu. Níor thuig siad béarla. Cha sé gur tháinig an fós ar do chuid Gaeilge gan am
Tháinig an fiosar mo chuid Gaeilge gnám. Mar dúirt mé ní rá aon rá agam. Caithimé Gaeilge labhairt, bhí orm Gaeilge labhairt ag an am sin. Agus an pub a bhí ag do winter an seo is Somerville, ina siam faoi sin Cinncinál taithí a bhíad an sin rutú ag gobar sa bob sin, go minic? Well, mar le dóg bhí ní rá mór an eile le déanamh agam. Mar bhí fearan beag ag meathar freisin. Áite bhfuil na tíganí an seo an éis. Bhí fearan beag ag meathar. Agus well sin é, Díobhain. Velvets a glí siad ar an pub. Velvets, ní Cainteoirí. A tháinig ma hena ar a bhaile is Merica agus bhí casóg velvet aige. Agus go dtí go na seascadaí glítear na seandaoine velvets ar. Yeah, agus glí siad velvet ar meathar. Yeah. Sin an leas anam a bhí. Sin an leas anam, sin é sé. Sin scéalaíonn beag faoi an áid seo. Agus in níl tú rom faoin na logáne chuí, níl tú rom faoi céas do bhhaid. As coran dá eile. Sé coran dula mar a glíonn lucht a méar léir. Coran dá eile, Plain of the Two Swans. Sin é coran dula, sin é an míú. Agus tú hain anú an staidir ag logáne chuí na háte, a níl tú ron faoi sin. Well, nuair a bhí mé gobar a CIE a gcónaí scríomh mé enam nach chuí na háiteanna cuile cathair agus cuile sráidmhaile bhí ortaí de chuirsíos ar an wébil mar a glíonn siad ar cáráutú agus a gcónaí scríomh mé síos an Gaeilge ar feadh bhí mé CIE os gon 10 bliain. Agus sin é. Agus Gaeilge le scríomh tú a gcónaí. Sé. An Gaeilge ar leabhar do bhhaid agus do ahad. Ní rá aon Gaeilge ag mo mhar corbe. Ní rá. Bhí Gaeilge ag meathar áráis faoi ach ní rá ag mo mhar. Agus meas tú cá gapan tú go bhfuir tú an sim mór seo san Gaeilge. Níl is sam cé a dánig sé béidir a gána. Tá sim mór agam a Gaeilge agus cuiile rud éarnach agus náisiúnta a gcónaí tá. Níl is agam cé a dánig sé sin é mise. A scoil múnteoirí béidir, scoil náisiúnta. Sin é, níl mé an ce sin a raigart. Níos fearr ná é sin. Bhíonn sé agat nó ní bhíon. Tá go leor obairdianta ag gobar ar wasannaí a níl tú rom faoi sin faoi bus éideann. Well, tusra mé ag gobar mar stúrthóir in 1968. Mar stúrthóir bus conductor. Agus níl is ag mór an daoine inis cén sór job é bus conductor. Job áilean é, job an deas ar fad. Bhí mé ag gobar ar mar bus conductor stúrthóir bus ar an car. Ní rá le déanamh agat ach an tairge de bhailiú. Bhí fear é le tomáint. Fred Fullard a benam don tománaí a bhí agam agus an as Tierney sibse. Ó d'áthair. Well, a Ben Fred is as Tierney freisin, Sally Connolly. Col cethir don na Ómánaí sin hús. John Connolly agus Joe Connolly. Agus bhí mé 5 bliain ag gobar mar stúrthóir agus an sin thuaigh mé go bla clí chun tréanáil mar tománaí in 1973 agus tá mé ag tomáint busannaí ó hin os gon 5 bliain inis. Well, dág mé CIE an sin 2010 agus fuair mé seans dul amach agus Jimmy mé agus tar éis bliain job seekers benefit mar díortha. Ceap mé go mbeadh síláilean agam gan tada le déanamh. Le deach bheith sé go hálainn ar fad ach ní mar sin a bhí sé. Dúirt mo bhealum go bhach chu sí an rúig orm. Agus tá mé CityLink ó hin. Ar feadh 3 bliain a déag. Agus cá mín tú ag tomáint CityLink cén na háiteach í bhínste? Well, bhí mé Rossaville ar maidin go dtí an bád go dtí an áan.
ceann coaches in is agus sin é ceandas na routes atá aige amach go ras a bhíl agus tréis díine ar leabhar tréis a cethir tá mé dul go limnach agus ba mé ar eis timpeall 7 clog. Agus an clocháin choúr go dtí an clocháin sé. Tá láin sear a bhí sé idir Gaillimhe agus an clocháin in is. Tá sé go maith goin na seirbhísí sin ar fáil go bhaint na háite. Ó tá sé gan dát. Síos go dtí cléigean agus leitir freig. Choúr téan mé go corcaí. Ach ní go minic in is. Ar thuirla sé riamh gur leabhar passanéirí na passanéirí gur leabhar siad Gaeilge leat ar an mos. Ní leabharan de an á. Níl mór an Gaeilge ar an bóthir go clocháin. Caithfidú iompar clé i Crosmhór mém teachtúirte chun Gaeilgeáil. Ní clúis ní ach sin scéal eile is dóthaí an méid Gaeilge nach bhfuil an in is an drama ógan is. Tíomh muite clós scoil náisiúnta in is clúise béarla, lán béarla, sin é an chuid. Ar thumann tú an bus siar go cárna i riamh? Go cárna? Nuair a bhí mé bus éarn go minic sé go cár. Ar neachú tú cén na rút sa bhíocht tú tóigeal na a bhí tú le bus éireann? Cén áiteach? Ó thar fud an trír. Gáthait. Fi brinne mé cathair agus expressways agus cuileathirt Torrasaí, Torras Conamara agus Torras na Borne freisin agus Chláirne, Deire, Béalferste, Bruach Thoir, Portláirige, cuileáit. Ní rá mé ar rás amháin. Ní rá mé ar bus Carna nó ar bus Longford. Bhí mé gathait ar timpeall an tír. Bhí sé ionintach chuid téann Ó bhí. go leor go éireachtáil. Ó bhí. Gan dát ar bé faoi sin. Sé. Cuileáit in éireann bhí mé an mé cinnt. Sé. Agus Torrasóirí freisin as fud an dam. Sé. Bhí sé go dheas, bhí sé. Americaní, neart Americaní agus as an Eorop agus cuileáit. Sé. Agus dús na bhí tú fása níos gur fedim beg agaí. Gur fedim beg. Ó, taobh mé seo, sé. Cén na hanmhíthe a bhí agaí ar a bhedim? Béhí. Bóháin agus cúpla béhí. Ní ránach tí hacraí. Sé. Ní rinne siad slí bheithe an ferm. Ní rá sé ní féidir é dhéanamh. Agus a méoch sib go leisteach an cuioineachtar ahad nó máthir leatsa a go leisteach go caithear na Gaillimhe ag go marga ag ceannacht beidir ibhachaí. Ní bheo fí siad. Chuide siad circ iad féin agus ní féidir le mar rá go ramuide dul. Béidir go rathach siad go Gaillimh uair amháin sa mí béidir. Lá mór ag dul go Gaillimh ar a mus. Nuair bhí mise mé le dín óg, sé. Ó lá mór ag dul isteach go Gaillimh ar a mus le mhar. A maiile mór, sé. Agus céochaí méoch an nullig agaí, méoch nullig gheas agaí. Bhíoch gé agin. Sé. Ní torcaí a bhíoch agin ach a bhí sé bhhad níos tifriúilna mar atá sé in is. Mar feicim a Gartlan féin agus tá sé chuid difriúil in is. Bhí sé simplí a bhí sé áráid. Méoch do bháthad méoch sí a bácail. Ó béoch. Sé agus manach sí an gé í féin. Sé mar sin. Nú le cín sé beidir go ndéanamh sé sin le sicín. Well, ní fear mór é muideanna agus mar sin níl mór an ólas agam faoi rudaí mar sin faoi fearmóireacht agus níl sort bheith sé sa siúpa rudaí díosachta arrán agus ach bácáil sí gan dát. Ar an tíine oscailte.
sé. Ach, mar sin é. Agus just hopla ceistena. A mórin cléide agaí is siógaí sna Well, bhí ag má bháthair go háirithe ach nuair a bhí sí óg, bhíoh sí ag dul go dtí na damhsaí ar rothar agus rudaí mar sin agus bhíoh sí i héin agus cailíní eile. Is minic a dine sí lom faoi rudaí deacadh siad ag taobh an mór beidir duine cínt eisteach ina hí ar taobh an mór agus taobh sí agus rudaí mar sin. Níor níos agam in níos an sí déanamh sindop ach a thula mé an rudaí áráid faoi an bhfíor-Ghaeltacht ag na seandaoine an tam sin agus an bhfíor-Ghaeltacht agus a fóidín marú. Agus sé ceapim thula mé anyway gur as an bhfíor-Ghaeltacht tágadh chun ocrasú fásach ort mar sin go toban agus deirtar do casóg a ahrú ón taobhtí go dtí an taobh muoi agus choirt tuigeann tú mé gur bé sin an leis a bhíar. Ach sé an scéal a thula mé ná bheadh tú tar éis do chuis i lagant ar óig gréibh ar óig duine cinnte fuair bás san Gorta Mór. Sin é an scéal a thula mé inis. Sé. Well, de chasóga dúirt de chóta ba? Sé, the jacket, the chasóg, sé. Casóga ba? Well, the jacket, the chasóg, nach iné chasóg, sé. Ahrú ón taobhtí go dtí an taobh muoi agus choirt nílas agam. Nó béidir nach bhfuil mé ceart an sin, béidir gur bé an fóidín marú é sin, níl mé cinnte inis faoi. Agus an fóidí mar an inischain faoin cin míútá ar a bhóidín marú. Nílas agam cé as a dánig sin, níl chun an éireann éonseacht an fóidín marú. Ní bheoh isad cárátú, bheadh tú cáilte stí a párc ag iarad a bhealach go bhhaile a dhéanamh agus tágadh rud cínt ort nach rá isagad go deo cárátú, bheadh tú cáilte. Ach ní lisagam cén leis a bhí arach. Well, tháinig siad do bhhaile am a cínt anyway. Bhéidir go raibh siad dáilta freisin. Putín a bhéidir. Yeah. A ribór an daoine in na putín hart na Baile an seo. Níl inis. A rud fadó. Well, bhí a múnseach creidim. Béidir nach bhfuil sé cearta sin a ráir go peibli inis. Ó bhí sé an putín. Getá rágur ó putín an. Céirt faoi chuid ra an ihe hána agaí fadó an na si rudidir be le ihe hána. Well, mé héin agus na cuasaí béal doris na glins an tanam a bhí chorb. Bheith úl ceangailte leis an le rud cín sé agus an báisín isce agus cáin písa pín nó rud cín sí sa máisín agus rudaí mar sin. Sé. Ní haíonn an tam sin den bliain lom an saoin. Ach well, rud faoi mise ní ráhánach déagnáach mé féin. Bhí na leds na cuasaí béal doris agam na glins, bhí siad níos sinna ná mise. So cap mé chuid is móide móga méonar. Mar bhí me drifúir deaplína níos óige ná mé. Ní rá sí an, corbe, nuair a bhí mise 6-7 bliana dhís, ní ráhánach mé éon. Agus tá sé úgnach go leor freisin. Yeah. Agus bhí na leds eile ag obair ar an ferm agus rudaí mar sin, bheadh neart le déanamh ach go ar an ferm. Ach ní rá mórán le déanamh agam sé. Agus gandát bhí sé sort úgnach béidir. Agus luú tú ar ball Chláir Frankie Gavin. Sé. Mocht tú a bheitá í tin go minic. Well, bhí glúisteáin ag methar. Ní rá mórán glúisteáin am ag igadaí
ach an oiread agus cean just na glúisteán amháin a bhí sa paróiste, beidir go nach rá 4 nó 5 glúisteán sa paróiste. Agus beidir uair amháin sa mí, tíoch sé ar cuairt síos go chur an dul á réit, agus bheith mé ag súgrú leis an na Gavins. Bhí Frankie agus a dréthir Seán agus Marion agus Nóirín. Tá Nóirín ina cónaí a cárna inis. Tá me cardúil go leor le Nóirín. Agus bhíoch sé ceol iontoch ar fearn le a go léir. Is ceoltóirí iad go léir. Tá iníon agam go maith an ceol. Canan si agus sinan si ceol ag na banis agus na sucradí agus banna ceol ag hí freisin. Sé elbhe agus múnan si an seo, múnan si ceol. Well tá sé seir chlána gan héan. Cúiginín agus mac. Sé tá siad an sin an áit cínt. Well sin iad clán Liz. Beidir gúil siad sa fóna go manéis. Sin an sin taifeadadh. Sin an máthair agus an iníon tá siad cosúla ina céile. Sin Lizar an taobh ó yes agus elbhe nuair a bhí sé an beidir sé bliain a dhís nó mar sin. Anyway, sin é. Agus fluchttas a sús in urla seola díal. Níl nóta mo chluigeann. Níl. A míoch célís hart na bhí tú de dhéagóir. Nó beidir hí ar gála bhí chuilíthe dé dónach. Ciarán an céad dónach agus cárna an dónach an sin. A bhríosa an mún mar déartha sé. Agus bhíoch tú go lecha ba míoch? Bhíoch gan dat, bhíoch. Ar haine siad leat? Haine siad, tá haine siad go mórlam. Ar rothir. Sé. So tá chupla stepad mar sin? Well, níl mór an gá steps a bheith héach ag léamart. Bhí siad go maith na Blue Notes agus Brendan Mulhare agus mar sin, sé. A míoch daoine ag óránaíocht? An sean-nós, sista taifeadadh agus i cruthail lámh mar sin, sé. Bhíoch. Bhí an airt ceol agus óránaíocht agus sean-nós óránaíocht tílíomhí. Bhí gan dat. Agus a míoch tú hir an sin sa saoire? Sa saoire, sé, sa saoire. A rian saoire. Ar feadh 5 saoirí. Sé. Go dtí gur tú céimlíse ru tú ag an am sin? Well, bhí mé 4 bliana déag nuair a thuaigh mé maithan sin ar dús 1962 agus bhfuil sin thuaigh mé go dtí an choláiste. Níor haine sé lom corbe an choláiste. Agus go dtí an lá nniuchatá an tá smaointí níor haine sé lom corbe. Sin é. Ní go chuile an an. Bhí sé có donna le príosún. Gan dat, bhí ag an am sin. Bhí corporal punishment agus well, I mí man fómhar agus mí dearad fómhar tíocht tú reis go dtí an choláiste agus bheith tú ceangatíiste hin sin go dtí an nolig. Cead go dul amach, chuir an maiile mór. nó tá boarding. Sé. Bhí sé go cruaigh, bhí sé gan dat. Ní léon smaointí maith agam faoi an tam sin, tréimhse sin. Sé. Well, ní ar an choláiste bhí an locht, is ormsa bhí an locht. Cai mé sin rá. Sé, níor haine scailóm corbe. Sé, sin é. Well, sin é, sé. Ach ní rá mé róhá sa scail. Ní rá mé. Well, sin é. Rinne mé slí bheith agus rinne mé áráit. Sé. Agus nuair a bhí tú níos óige a míoch sib, bhfuil loch thart an seo? Bhfuil loch? Bhfuil tá an ann. Tá an ann. Sé an Chláir.
méoch sé begun amach an nán riamh. An euro cadogum, mar bhí an fatís mar mé ligand garda ná. Sé fer an réachtanach a bheith, strict réachtanach é. Díon sé sin ag geistúm sé. Agus bhí fatís mé ligand garda ná. Fóla mé snáb san nán. Sé an sin níl tasad cáil an nán. Sé nec an cuisleáin an sin sé. Sé. Agus cé chuir ar ólam tú an snáb bhún den a cín scoit. Níor bhún. Tú hain? Sé. Ní bhór mé ceaptain é riomh. Agus déanana mé láin snáb go dtí an láineo. Im Black Rock, té gan ás a Carrig Dómh. Déan mé ag snáb go minic, go an minic. Bhí mé blianta ag snáb chuile lá ré an bblin. Blianta ag déanamh dul amach sin ag snáb gach lá. Ach deir mé as a ré an cóbhar mar bhí na slúte go mór sin. Chuile gine. Agus tháinig mé ar maidin inis bhí mé dul amach go dtí ros a bhíl agus an slua a bhí síos ag snáb. An sin ag a thugta clog ar maidin. Agus a ré an cóbhad hosní an méid sin daoine ag dul ag snáb sa bharige. Open sea swimming a glítear ar. Sé. Agus ní rá éon áit le párcáil nó rud i bit mar sin ach hit mé as an sin agus níor thuí mé ar ais ó aon. Ach béidir trendy dit you like. Tá lad sa ceir go córa an seo Patsy. Ó sé Patsy sé. Chéan sé Patáin a bhágam ar Patsy. Sé Patsy sé. Fearíontocht an na bech. Na bís. Na bech Patsy. Tá haimhs aige agus scoileród. Agus míl. Jofan muid mílhhaid. A méoch sé beáil ag sépal mór an nar bhí tú fás a níos. Well, bhí me sé má bhualáiltóir, má freistarí sa sépal nuair a bhí mé óg, an óg. Well, bhí chuile gine ag dul go dtí an sépal ag an am sin. Téan mé gcónaí, téan mé an afran chuile dóna. Thua mé isteach go dtí an ardagla sin é mar bhí an afran Ghaeilge an chuile maidin dé dónach ag an í clog. Mar gur bé lá le páric é thua mé isteach. Ach té an áhéim téam go dtí an sépal an seo. Agus cid faoin puirteach, ó puirteach gar, tá puirteach gar. Well, tá corach mór ar a móthir go dtí ó Gaillimhe gá cin an Caroline mar a green siad ar. Tá puirteach aine an sin. Ach ní bhaine mé món inis gur bé. Nar bhí tú níos óige ar neachta tú. Le methir. Sé. Chuile saoire. Sé. Agus a ra machines an ag an am sin. Bhí sausage turf agus bhí machines an sé. Níor haine sé. Níor haine sé gur bé. Ag brisú do gréim agus ná níor haine sé lom. Dearan tluisean mé daoine á rá áil réit go daoine an portach lomh tá siad an grá leis ach ní rám ise. Ná ní rá. Le Somália de hábhín só. Tá rá. Agus ceiste lamart a bhaid, cá bhecinn tú an Ghaeilge amach an seo a gapan tú goil si go le dro má beidir fí an 5 bliain a gapan tú go mai si go láidir is atá si inis nó. Tá sé an deacar rá. Tá a méidir an dreim óga tá ag tusnú ag dul go dtí an Gaelscoil agus na scoileann é lá an Gaelach. Sin é an seans is mó atá ag an Gaeilge tíorainn. Tá garíonn dom féin ag tusnú is scoil lá an Gaelach inis. Well, ní siach trí lína dí sin is. Ach sin é an as seo amach. Bearduid beidir dearmad a dhéanamh faoin an glún míos céine. Tá sé caiilte an sin ach tá seans an go nefheothaí an dreim óga á réis.
you know, an Clan Óg. Caithfidh tú bheith hopeful? Dúchasach, sin é. Sin é an trioblóide atá agam. Caithfidh mé smaoine ó méle agus mar dúirt. Sé. Well, níl sé cailte. Sin positive rud amháin. Níl sé cailte. Agus le TG Ceathair agus radio na Gaeltachta agus na Gaelscoileanna. Tá sé smaithan go nairo cosú leis an breatan beag. You know, gás go bliana againn bhí sé beag nach cailte san breatan beag. Agus tá an chuid thuaí den breatan beag anois is an teanga dúchais atá acu I labhair siad is níos mó. Bhaid níos fearr ná an Alban chur gás anois. Well, nuair a fós má aonaíonn is as an Alban an aonaíonn sin atá agan is as an Alban a fearr céile as Aberdeen ach rinne mé óráid as Gaeilge an Alban. Rinne tusa? Sé. Ach níl mór an difriocht idir agus mar bhí fuair mé amach lilis sa benam dó creidim I Gaillimhe Olaf san Ollscoil agus thug sé sin neart cabhrdom. Ach ní ráis ag mar an taobh sin den Alban ní léon Gaeilge. Sé. Well, amar béthe bhín orm mar bhí mé me stúrthóir chur gás anois ar an féle drámaíochta an seothar feadh cúpla bliain agus gcónaí agus chuann sé well ní fearrag ach díomá orm nuair a bhíon daoine ag déanamh an óráid faoin we say opening the play ag tusnú an drama nach labhair siad an Gaeilge. Daoine áitiúil leis an áit seo. Tríáil é anyway, labhair é, scríomh mé sí sé dúirt ach ní dhéanann siad é. Ach le cúnamh dé leis an dream na páistí óg. Tá séasáin. Agus nuair a cloise mar dúirt mé leat bhí mé géisteach leis an radio ar maidin ar Pat Kinney agus sa scoil sin im lá clia bhí mé caintleid faoi ag an am sin. Roménianaí agus Africanaí agus bhí siad in an Gaeilge labhairt. I lár bailthe clia. Iontach ar fad. As Zambia agus Botswana agus iad ag labhairt Gaeilge. Sé. A níl tú gom písa faoin gom an drámaíochta a bhíns tú páirteach leis. Compántas léir. Is enam den grúpa áitiúil an seo. Tá drama acu sa taifeadadh anois an Mícheál thugann. Shush is enam den písa. Itá siad de chuir an stáitse. Tá ma bhein an. Is eisteúir maithí ma bhein. Liz sé. Anu ma. Agus canna freisin. Tá si go anna ma. Agus bhí túrá gur tú mar stúrthóir ar sin. Ar an féle drámaíochta. Well, bhí blach mé páirt I cúpla drámaí freisin. Síos na bliantaí ach ní rá mé chrómhá. Céim na drámaí ar leachú páirtínta cén taine na bhíor? Well, Oscar Wilde agus tá stúr mé cúpla drámaí freisin. Can bhainmhatha rinne muid Mungo's Mansion ar thula tú rifaí. Sé tá sé site I sráid Buttermilk Lane. Walter Mackin a scríomh as Gaillimhe. I lár an cathair. Drama an jazz an bhathair fad. Faoi an tam bhí daoine ina cónaí an sin a Buttermilk Lane. Fadó is na fichidé is na tríadí. Agus deathraigh siad go seantala. Ach bhí sin le amháin an Mungo King ar a benam dó agus ní rá sé sásta imeacht. Cé go rá an teach tite misteach ar. Ní rá sé sásta imeacht. Agus is drama an bhaithe ag éirí a bogu sús go seantala. Walter Mackin as Gaillimhe. Bhí sé pósta le Candace le Kinneys an Siopa Labhair. Kinneys, Siopa Labhair.
Mar tú an tainne bheith sin mar sin. Ó détá rá sé agus rinne mé ceanile The Ideal Husband Oscar Wilde agus ceanile bhí an Gran Harvey benam dá bhí duine ag dul thart agus bhí sé cepa go raibh cuinín mór ard mar cáirde aige cuinín a bhí osciún sé tro in áirde. Bhí sé an Gran ar fad bhí sé cepa go raibh sé agus bhíoh sé caint leis ní rá sé an chorbéic an ní cúpla ceanile freisin saibh tro amháin John B. Cain sé John B. Cain agus bhó má bhac bhí sé in stúrthóir freisin agus im líon 2017 fé seachtaíag bhuaigh sé an All Ireland le drama ar a benam dó Proof. sé 2017. Téan méid thar timpeall an tír go dtí na féile drámaíochta na comórtasaí agus Cén á tena neachar se par timpeall na tíre, cén na condaithe? Gach conda, an 32 conda tá sa tír. Tá gá féile ar siúla sa gunda na Gaillimhe, ceanna tobar corid agus cúpla cinenne I lítrum, agus síos go dtí cúige mún, Castle Island agus Charleville, Rathlerk, Rosscarbery agus tá siad gatha ar fud an tír, 35 gach go féile drámaíochta ag siúla níos ar ritheann caríis I gcónaí a bhíonn siad agus bhíonn an All Ireland in Áilún an sin chuile mí Baltanna nó bí meitheamh ba cearta mar rá. Éibrán Baltanna sé. Mé. Tuach mai se go láán am léana na Gaeltachtna seo. Well níl muid sa comórtas am léana mar comáile an triblóide bhí agin COVID a ríist. Tá sé an deacair an grúpa a chur a reis le chéile. Ní ach im lína in is a chur muid an grúpa a reis le chéile tar éis COVID. Rinne sé lán dá máiste mar sin. Rinne sé preiseach ceart de lán runaí an lockdown anyway. Jimmy Dean agus cáil siad an sim agus rudaí mar sin. Sé. Well tá daoine anna gcónaí agus tá fatí sorb. Well cearta go mar tá COVID anna gcónaí. Well béidir bhfuil Gaeilge síle mar is múnteoirí sé ceannacób agus eilbhe an ceoltóir. Tá an simeicí san Gaeilge ach níl mór an seansa í labhairt mar sin féin. Sin an fáid bhínig go leor daoine buin muid lo. Tá Gaeilge acu ach ní deis acu Well, is fear a rá bhfuil Gaeilge chuile gine ach tá sort náir a béidir labhairt. Béidir nach náir a inis ach níl sam céim fá. Níl a muoí nach go bhs sé.